Ituibange na matangi ja kung'ana gwe customer mewas tukiambiriria kubuthimira ruji ni untukathita ga kugwa ije ni ntumo ya bisa munene wa kambuni ya ruji ya Meru Water and Sewerage mewas uro kuga bakambiriria kuthimira atumiri ba ruji ru ni untu bate kuona ruji rwa kung'ana kuma murone jwa kathita aruga kuri na intake nkurukia 20 murone jwa uchia ikundi mwanya mwanya na kiwanda gya kuthondeka stima kia muntu kiumbe urure intake yao untu bora nandi butumite baga ruji rwa kung'ana rwa gukundia customer bao muthuri Muriuki nariungirite intake ije na kwaraniria na bithaa ujo na nagutwachio na njira indiku. Muro jwa kathita ni muro juria njuriraga antu baba ingi na ruji. Muro juju jwina mirandi mingi kuma ki mwingi na kinya thirikari yokunda ruji kuma kiju. Aja mutiri jwa kangangi rwangirwa mewas ni rukundania ruji kuma ki muro jwa kathita. Untu brana nipo ambite kugia umo ni kumania mirandi ingi ire kundite ruji kuma ki muro juju. Na gwati nkuruki ni kumenya mtu moro kuunda sima akundite ruji ki muro juju na paipi ya mitemwe. Uju nandi ni kuringana na bisa munene orangirwa mewas na Patrick Mugendi. Na gakwenda kuga na watu kuthiuruka twitaga infection riri boguru yetu. Tonto right now as we talk turabumba kuona kire TV yetu. Uturuna ruji tunaruka dita kabisa. Tawa intake ni kwa ni mega jariku tuteguruje kutunarura kungana rombo sava antu beto lakini katukuga thina iji imete kwetha kwina so many community water projects upstream kana baruguru ya intake yetu tukuthia shonde ntukuya narua tumba kuona nyathina ira twenyo nene muno nara kwina plant iji kuthithia stima nara baruguru kathita tugweta patrol twetwethira kagita kamukije batakainga ruji runde watwika ina intake tukumba kuona ruji rwa gutumira bakunenkia antu beto ba Meru manya thina iji nandi rwangirwa mewas rutikumba kung'ania ruji ki antu bara bonthe bakurwenda kambuge jate mantu ja mageni kire bautwi ni mantu etwika kagita pondera murera kwikura 1 month or 2 before the rain comes tonto mwankatha iji tarujo tukumba kuona de kire treatment facility yetu tumba ku produce just only 9000 cubic meters whereby the capacity of treatment plant is around 16,000 the current demand ya tukwenda ya ruji turenda into 18,500 cubic meters per day kono kuona at least ruji nusu ya ruji tukumba committee demand nusu ya ruji na nonto bagitumiki kinandi ni bakwenda kwambire mubango jokwambia kuthima ruji nikenda mtu onthe ethwa akirwona bakiromba mwingi batigire bena matangi ja gwika ruji ruru mbere rubakinyira. In regards to that gakwenda kuga kinya waziri wetu gwitwa inawe nomba kwariria mantu jaja nomba kwa tukomba kuthirinya rationing program kia tukomba kuona mtu wenda akomba kuona ruji ai tukwenda kwambia kuithia some pilot project mantu ja kuregularize ruji nikenda mtu onde akomba kuona ruji na njira ya agrete so je tukwambia kuithia mantu rationing program tukaromba antu bonde betbero ushirikiana bautwi nikenda tukomba kuithia twinde gutethania mbere mbere twika ya kura mtu ona ruji ntukuinkai akomba twika kunganirwa lakini that tukiromba mtu onde tutumbe twika twina tumbe kuithia storage tanks nikenda omba kuona at least ruji 3 days in a week ukomba ku storage kwanga ukongera tukuinge mbere rurungirumba kwija ukomba gutwika safe na ndiro mbare nene nikirwangiruria rwajana kanyamiro kundwa ruji itigirinya bobe na mubango tukutigira mirandi mingi ruji itekunda ruji orimwe bondi bakuthimirwa nikenda ntu bondi bomba kuona ruji taratara nyana rwangirwa road control kamantu ja muro itagwa wala water resource authority nikenda bokombo tutethia kurigura kuthia nyarashoni program ya muro community water project usiri ya muro ntukuromba tumbe osikiana nabo at least ntukuroke rombe kuinga ruji rwaku ukomba kuinga ruji nikenda antu bange bagitiba komba kuona ruji tonto tugeto mantu yatumba kwitha jabui na no mwanka tugaga what is life kenda mtu onde mukari wonde wa Meru akombe kuona ruji situkuromba mtu onde nyoro gatwika na kwenda ruji ndene mura etathunjira ya agrite ageto bisine ya water resource authority nikenda ba kunenkerwa permit na njira ya agrite kya at least bomba kodima ni ruji rungana at least bomba kunenkerwa ro ukunda na ro kombo twika ruti gandene ya muro ni onto bwa tubange bega itiau tukwendi kuruta rwirungiro rwingi kuma nara ura side kwitawa mutwaro na and many other places to kwailia kenda tumbikia ubora irirwe kwenu botumbikia uboromba o period tutina rwe o mtu na tumire rwe rwa weboya o store roku kenda at least wethwa wena rwe ori ukethwa wena rwe rwa ukinya the next time rwe ukethwa rwe koku Muthuri Muriuki Njuma mutirwa kangangi.